Assalamualaikum, helo, Annibynnol Bea, a croeso i diwrnod yn fy mywyd i yn ystod Ramadan. Dwi wedi sylweddoli bod diwrnodau yn ystod Ramadan yn gallu amrywio. Mae hyn yn aml yn dibynnol iawn ar faint o egni sydd gennych yn y dydd. Ar y dydd Gwener yma, rwy'n gwneud dipyn o egni, felly dechreuais i'r diwrnod yn gynnar. Am tua hanner awr 4 roedd hi'n amser gweddio Fajr, sef y cyntaf o 5 gweddi sydd yn cael ei wneud yn ystod y dydd. Mae'n cyfle wych i dangos diolchgarwch a gofyn am cymorth gan Dduw. Dwi'n symud at y Cyran wedyn, gan ymgeisio darllen rhannau Saesneg bob dydd fel bod llyfr cyfan wedi'w gorffan erbyn diwedd y mis. Dwi'n gweithio yn y boreau wedyn. Dwi'n ffodus o allu gweithio oriau hyblyg a fedrai felly gorffan yn gynnar yn y pnawn, mewn amser i'r ail weddi sef ddwhwr. Ar y dydd Gwener yma, ges i wahoddiad mynd i Bari yn y pnawn gyda am chwaer. Roedd hi'n wyntog iawn ar y traeth a'r môr yn oerach byth, ond dwi ddiolchgar o allu fynd a mwynheus i nofio. Dwi adra wedyn mewn amser i weddio asur trydydd gweddi'r dydd a paratoi bwyd a tiffdar. Dyma'r pryd o fwyd sy'n gorffen yn y prybdio. Daeth tair ffrind drosodd i rhannu bwyd, siarad am ein profiadau ac gweddio machrib a isha, yr 4 a'r 5 gweddi y dydd. A dyna ni, diwedd diwrnod yn ystod Ramadan. Rhaid i mi gyfadda, nid yw bob dydd yn edrych fel nath di Gwener. Dydw i ddim yn mynd i nofio bob dydd ers o'n i'n licio. Ac yn aml dwi'n trio mynd i'r mosg cyn gymaint a fedrai. Dwi'n gobeithio bod y clip wedi bod o ddefnydd a jyst neges bach i ddweud, Ramadan Mubarak.